Nos di dos fecha cual nos tin e actividad di e workshop. Nos tin e workshop saludabel cu ta wordo auspicia door di Fundacion CVA Aruba, cual ta e Stroke Foundation di Aruba pa hendenan cu no sa. Nos tin Aruba Heart Foundation tambe y tambe nos tin Fundacion Diabetico. Ta pa esnan cu bin haña informacion basico riba e topico con pa preveni. So si nos wak bon nos ta den un situacion facioso cu unda cu hopi hende a perde informacion of no ta hañando informacion manera cu mester ta y nos a bin cu idea eigenlijk ta Club Kibrahacha a wak e cu nos ta haciele cu Aruba Doet y nan a haña un great idea pa purba di haciele hunto cu nan y p'esey nos ta para aki nan awe. Nos ta bay tin tres, esaki ta di dos. Seis di november nos ta bai tin ultimo, tin un wachtlijst, esei nos tin ku wak kon nos ta bai fix esei, pero un kos mi ke pidi si, ora bo inskribí ku bo paga, please bin, no ta pasobra e ta un sinku florin bo ta bisa ah no mi ta inskribí anto mi no ta bin, pasobra nos tin gasto di kuminda kual kada hende ku bin ta haña un healthy meal di One Happy Bowl. Anto mi ta bisa, dus si bo no, si bo ke paga bo singo florin anto bo no ke bin, laga otro hende bin si. Esei ta hopi importante paso nos ta lubida ku bo ta haña hopi informashon básiko kinanan, ok. Nos ke kuminsá ku esun basic, manera si bo ta na kas kiko bo por hasi pa prevení i e reakshon ku nos ta hañando ta hopi bon pasobra hende ta nan ta wak e manera komo un uitje pero un uitje informativo. Apesar ku nos ta den un pandemia, un situashon fasioso, tòg bo ta wak e hende ta bin, nan ta hasi nan esfuerso, esei ta di aplaudí, pasobra nan por sinta na kas kritiká tur dia i karesé di informashon. Pero esnan ku ta bin, na final ta bisa nos no hopi bon informashon i nan ta pas'é pa otro. Dus esei tòg mi ta bisa e ta dunando su, komo bisa, su reakshon positivo. Ora ku kada ku siñor ta bisa el a haña dia ku tin un hopi tempu kaba ta Sí, seis di novèmber ta bai ta nos di terser workshop. Dus mi ta hasi un yamada pa esnan ku ta interesá ku ta riba e wachtlijst, tiki pasenshi. Nos ta bai traha riba esei pa nos wak si nos por hasi esei ainda realisabel e aña aki. Pasobra bo ta wak tòg e nesesidat, mi amigu, ku E nan ke informashon i tin hende ku si nos hasié djes biaha nan ta bini djes biaha pasobra e nan ta keda bei. Anto esei tòg mi ta bisa wak nos komunidat wak nos tin e fasilidat nos ta duna bos e oportunidat hasi uso di dje. Poko manera mi ta bisa ya pa sinku florin it's peanuts pero e informashon ku bo ta haña E por yuda skapa abo òf un miembro di famia. Siendo na kas, e bo ta evitá tambe ku bo ta bai, komo ta bisa, overbelast bo dòkter ku preguntanan ku eigentlik mi ta bisa bo por hasi kinanan i e ora bo ta bai mas mihó prepará serka bo dòkter. Dus e ta e ta dunando su frutonan tiki tiki.